Það er tveggja marka sigur í Vestmanni, hún lítur að vera gríðalánaður. Við erum gríðalánaðir, þetta er náttúrulega bara á frábæra leikur. Hörku liði hérna sem við erum að mæta og bara stórkostlegt að ná sigri. Hvað fannst þið svona hesta sem vann hennar leikir í dag? Ég veit það ekki, við vorum að spila að mér fannst sko betri sókn en við gert undarfæri, sísta leiki. Þannig að það kannski var að gera góð hluti, mér fannst bara undir lokin þegar á reyndi þá vorum við bara með hörku karakter og liðsanda sem skópið það eftir þetta dramatík hana. Þú varst, nei þið voru einu til tveið mörgum yfir allan leikinn, þið voru með þá svona allan tíman eða ekki? Já, sko. Þeir voru alltaf mjög nálægt okkur, þeir skoruðu alltaf að leiða við skoruðum og voru alltaf bara í raskatan okkur og ég fór þetta, við þingum að segja þetta, ég voru hrættir á tímpúnti að ef þeir hefðu nú ná að komast yfir á okkur sem tímpúnti í seinnáleik þá hefði það verið svolítið erfitt að leiða svona lengi og detta svo undir og byrja til því, þannig að ég er rosalega ánægð með það að við höfum aldrei mist á framur okkur, það held að hefði skilað þessu stigið þetta. Já, ég meina, við ætlum að keppum alla bikar sem til eru og þetta er bara einn af þeim.